Tadwilt-nneɣ ad tt-nebdu ass-a, inebgi i d-yerzan, mačči s ttawil n tilifun i yella. Daki i yella yid-neɣ, yerna yeɛǧeb-as yinzi, yesɛa d acu ara ɣ-d-yini fell-as, waki Mass Mebrek Buɛlam, azul fell-ak. Azul a Tilli weltma, azul akk widak yellan ar tmacinin, azul i widak i ɣ-d-isellan, i ɣ-d-ittwalin akkagi, lawan-agi. Nessaram ad nili fessusit ɣef lxaṭer-nsen. Nekk dɣa azɣal akken ifsus. Ah, oui, ḥma. Amek tettiliḍ? Ça va, ça va. À part lḥamu, ça va. Ma lḥal. Lḥamu-yagi izad. Acu d-tenniḍ f yinzi? Anida ḍemɛeɣ tafat, i ufiɣ lehwa. I ufiɣ lehwa tekkat. Tura inzi-agi, ma tḍemɛeḍ lḥaǧa, aniɣer ara truḥeḍ. Ma tḍemɛeḍ lḥaǧa, anda akken ara truḥeḍ, ad tafeḍ ayen akken i tḍemɛeḍ, akken ad tafeḍ, ur tufiḍ ara même pas un quart deg-s. Ahat ur tufiḍ ara. Ur tufiḍ, mačči kan ur tufiḍ ara, ur tufiḍ ara. Inger akk laṣel-is. Walu. Akka i k-qqaren, yella yiwen inzi daɣen, qqaren-ak, anda akken tḍemɛeḍ tixsi, ad tenseḍ bla imensi. Akka. Atan ttemcabin, atan Buɛlam yewwi-yaɣ-d inzi nniḍen, ahat ad nebdu yis tadwilt, tikkelt nniḍen. Mass Buɛlam, terziḍ-d ɣur-neɣ, axaṭer yal widak ara d-yerzun ɣur-neɣ, ttawin-d ayen xedmen, ttawin-d ayen s wacu. Ass-agi, wwiɣ-awen-d ayen xedmeɣ, ayen xedmeɣ daɣen. Akka. Uqbel ad naweḍ s anda i txedmeḍ, s anda ara txedmeḍ, ilaq ad nẓer win i t-ixedmen, win i t-ixedmen di tazwara qbel. Mass Buɛlam Mebrek, tikkelt tamezwarut ara tiliḍ yid-neɣ akka di Antinya Radio, yerna tadwilt-nneɣ ad tt-twalim f 5:30 di Berbère Télévision. Tazwara ad tefkeḍ kan akka agzul ɣef yiman-ik. Nsiɣ tazwara. D anwa-t Mass Buɛlam? Widak akk i ɣ-d-iwalin akka deg yixxamen-nsen, ncallah ad nekcem s lferḥ s ixxamen-nsen, ad sen-nawi lferḥ, ad sen-nawi, ad sen-nawi akken, cṭer. Akken yeɛgun ara tasmuḍi. Ad sen-nawi cwiya n tasmuḍi daɣen. Ad sismiḍen ciṭ. Lxaṭer-nsen. Iman-nsen. Alors, nekkini wwiɣ-d tarzeft, wwiɣ-d tizlatin. Nekkini ttɣenniɣ. Nekk i ixeddmen tizlatin i yiman-iw. Ttɣenniɣ. Bdiɣ amecwar-inu meqqar ciṭuḥ quand même. Ɣezzif. 2013 akkenni. Xedmeɣ, akka ar tura xedmeɣ tlata iḍebsiyen. 2013, tikkelt tamezwarut-inek deg wannar n ccna d tẓuri. Tikkelt tamezwarut-inu. Xedmeɣ tlata iḍebsiyen akka ar tura. Dɣa tura, iḍebsiyen tura kfan. Iḍebsiyen tura kfan. Nxeddem yiwet taɣect, nxeddem-as les clips, nettarra-tt s iẓeḍwan n tmetti, les réseaux sociaux. Voilà, akkagi, ass-n akk lɣaci, ta lɣaci wehhan akk iman-nsen, les réseaux sociaux. Ula d imɣaren xeddmen lecɣal-agi, imɣaren, timɣarin xeddmen akk lecɣal-agi. TikTok. TikTok, Facebook, Instagram, YouTube, kulci yella. Ad kent-issin, ilaq ad nissin. Akka. Akken d. Alors, akka, nekkni nxeddem akk lecɣal-agi. Tikkelt tamezwarut-nni-inek, neɣ amek armi d-tufiḍ iman-ik deg wannar-agi n ccna? Yella wi tesɛiḍ di twacult yella deg wannar-agi? Balak sɛiɣ-ten, balak ttqeṣṣiren kan akka i yiman-nsen. Meɛna nekkini, zik ttqeṣṣireɣ i yiman-iw. Zik ḥemmleɣ ad ɣenniɣ. Am akken s-yenna winna-yas, ma ur xdimeɣ ara timurdas, nniɣ-d leɣni ttɣenniɣ. Leɣni ttɣenniɣ, après, yuɣal uḥemmel-nni. Yuɣal développé. Yuɣal, amek ara d-iniɣ, yuɣal yeqqim ara kan d aḥemmel-nni. Alors yuɣal, ma txedmeḍ, ma twaliḍ lḥaǧa, ilaq ad txedmeḍ fell-as. Ma twaliḍ lḥaǧa, ilaq ad txedmeḍ fell-as. Mačči kan d ana s-iḍerrun i ufennan ay yexdem. Ɣer ɣur-i, ɣer wiyaḍ ur ẓriɣ ara. Mačči kan d ana s-iḍerrun i ufennan ay yexdem. D ayen akk yellan di tmetti, akk ad tent-id-yexdem. Anaẓur d lemri n tmetti. Voilà. Anaẓur d lemri n tmetti. Ama di tayri, ama di tmurt, ama ɣef imawlan, ama di tsertit, ama di kullec. Lɣaci ttmuqulen s afennan. Lɣaci ttmuqulen s afennan ayen ixeddem. Llan widak t-iṭṭafaren. Llan widak t-ittarran ɣer ṭṭerf. Qqaren-ak akken ad teẓreḍ amek tga tmurt, amek tga lḥala n tmurt, wali di tazwara lmidya, wali les médias n tmurt, twaliḍ ifennanen n tmurt, d acu cennun, d acu i xeddmen, nekkni ad nwali afennan n tmurt. Déjà les médias ttawin-d ifennanen akken ad walin lɣaci. D aya i yellan, nekkni s les médias, nettili ahat d lemri gar unaẓur akked wigad i t-iḥemmlen, akken ad t-walin. Déjà, ula d taqbaylit, ula d taqbaylit, mačči deg ubrid kan, yeɛni, ad tt-naf. D acu i yeṭṭfen akka tura taqbaylit? Icba-d Rebbi akken wala, akken icba-d Rebbi deg ubrid tenqes. Tenqes teqbaylit. Mais d acu tt-yeṭṭfen? D acu semḥasen lɣaci bac akken ur tt-tettuyen ara? Igerdan, bac akken ad tt-ɛelmen, d acu ttwalin? Ttwalin tilifizyuwat, ttwalin ṛṛadyuwat, semḥasen i ṛṛadyuwat, ttwalin ifennanen, semḥasen i ifennanen, bac akken ur tettuyen ara taqbaylit-nni. Akka. Axaṭer-nni tura akka, bon, tura ur nesseɣzaf ara wala f ccɣel-agi. Axaṭer-nni tura akka, nezmer ad d-nini, ad nettwali di tudrin imawlan amek i ttṛebbin arraw-nsen. Amek i ttṛebbin arraw-nsen. Lketṛa deg-sen, neɣ aseggas deg-sen, neɣ la majorité deg-sen, ttṛebbin-ten-id s tmeslayin nniḍen. Akinin, nekkni nettwali ɣef wayen ad d-iteddun, à l'avenir. Akka ad ruḥen. Nettwali à l'avenir. Nettwali à l'avenir. Keččini d'abord, keččini d'abord, trebbaḍ-d mmi-k s tṛumit, kečč amek d-tekkreḍ? Est-ce que s teqbaylit i d-tekkreḍ neɣ mačči s teqbaylit? Normalement, s teqbaylit i d-tekkreḍ, atan tessen taṛumit. Ula d mmi-k-nni, ahat akkagi. Akken d-ikker baba-s, ad d-ikker mmi-s. Mais ma asen-tiniḍ akkagi, ma asen-tiniḍ akkagi, ur beqqun ara. Ur beqqun ara asen-tiniḍ akkagi. Steɛlem-as, as-tiniḍ yiwen, steɛlem-as i mmi-k taqbaylit, ad k-ikreh, yezmer ad k-ikreh akk. Yezmer ad k-ikreh akk. Tuɣal d aɛdaw. Ad tuɣal d aɛdaw, ih. Tdémodé kečč. Akini d lḥabes. Aḥbib-ik yemmut si teḍsa. Axaṭer ixdem-itt. Ih, kra d-ikka amas yecqa. Axaṭer ixdem-itt. Tura ad tt-id-nreqqeɛ, akka ad tt-id-nreqqeɛ, ad aɣ-d-tawiḍ tizlit tamezwarut ara nsel di lxaṭer-ik, dɣa ad tili di lxaṭer n temdakkel-agi. Bien sûr. Ur iteččeḥ ara. Ur yettzeɛfi ara. Ah, d ččaḥ neɣ ad yeqqim, nekkini heddreɣ direct. D akka k-yeǧǧ ur k-yettarra ara. Et la transport. Azɣal-agi tugaṭ mix. Anta tizlit tamezwarut ara ɣ-d-tawiḍ? Tura imi d-nebda awal-agi. Mi d-newwi awal f teqbaylit. F teqbaylit. Ad nsi ad d-nawi ciṭṭaḥ n tezlit-agi s teqbaylit. Ih, ɣef teqbaylit. Aha. Voilà. Ad nawi tizlit ɣef teqbaylit, u ad nuɣal ad nemmeslay fell-as tezlit-agi. Alors, tura, deg CD, xedmeɣ-tt ccɣel style n tmeɣriwin, tserreḥ. Dagi ad ɛerḍeɣ ad tt-id-awiɣ kan akka d tafeqlat kan. Ayu. Ha? Ad ɛerḍeɣ ad tt-id-awiɣ d tafeqlat. Ad ɣ-tt-tenɣeḍ. Ala, mačči d timenɣiwt ad tt-nɣeɣ, axaṭer dagi ilaq ad yili ttawil. Dagi atan ur d-wwiɣ ara lmatéryal akked-i. Ad tt-id-xedmeɣ kan akka weḥd-i, weḥd-i kan. Yerbeḥ. Nekki d aqbayli, ssawleɣ ɣer tdukli, tagmat ulac-itt yifen. Adrar ɛziz fell-i, tameslayt-iw ad tili, lweḥq tafsut berriken. Nekki d aqbayli, ssawleɣ ɣer tdukli, tagmat ulac-itt yifen. Adrar ɛziz fell-i, tameslayt-iw ad tili, lweḥq tafsut berriken. Ssenǧaq ibedd d ul-is, nnif d irgazen lɛali, wid yessefɛalen. Acḥal yeɣlin d afeḥli, yemjuhad fetnen, ɣef laṣel iḥurben tutlayt-iw. Ur berruɣ ṭṭbel deg waman, ayen yebɣun yeḍran, s yis ad nebha tutlayt-iw. Ar d ad tɣer yal lemkan, ar d ad tefk iẓuran, ad tban di tmura. Ya la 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 la, ya la la la, kker gmu ur ɣeffel. Ya la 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 la, ya la la la, ṣṣeḥḥa d laṣel. D Imaziɣen sser uzekka, wid ɣ-icerhen, wid ɣ-icerhen, gullen s lɛecṛa. D Imaziɣen, d Imaziɣen sser uzekka, wid ɣ-icerhen, wid ɣ-icerhen, gullen s lɛecṛa. yettweṣṣan, asmi leqrar ur yettruḥu. Ayen ilan d idammen-nneɣ, ttbeddi s tudert-nneɣ, leɛwayed ur ten-ntettu. I ɣ-d-ǧǧan lejdud-nneɣ, fell-as weṣṣan, asmi leqrar ur yettruḥu. Ayen ilan d idammen-nneɣ, ttbeddi s tudert-nneɣ, leɛwayed ur ten-ntettu. Idles amaziɣ-nneɣ, ad nesɛdel tikti-nneɣ, ɣef yiwet ad nelḥu. Taqbaylit d yemma-tneɣ, fell-as ad nennaɣ, i wakken ad teḥyu tutlayt-iw. Ur berruɣ ṭṭbel deg waman, ayen yebɣun yeḍran s yis ad nedheɣ. Tutlayt-iw, ar d ad tt-ɣren yal amkan, ar d ad tefk iẓuran, ad tban deg tmura. Ya la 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 la, ya la la la, kker gma ur ɣeffel. Ya la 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 la, ya la la la, ṣṣeḥ akked laṣel. D Imaziɣen, d Imaziɣen, ass-a d uzekka. Wid ɣ-ikerhen, wid ɣ-ikerhen, wallen-nsen ɛecra. D Imaziɣen, d Imaziɣen, ass-a d uzekka. Wid ɣ-ikerhen, wid ɣ-ikerhen, wallen-nsen ɛecra. Iṭij mi d-yenqer, tban ccbaḥa idurar, wamma i d-fkan yizmawen. A mmi-s umaziɣ, kker, ssali lecfar, kkes tirtaw seg wallen. Iṭij mi d-yenqer, tban ccbaḥa idurar, wamma i d-fkan yizmawen. A mmi-s umaziɣ, kker, ssali lecfar, kkes tirtaw seg wallen. Iban ubrid ad neḍfer, nǧer-aɣ-t-id leḥrar, amennuɣ yiwen. Ilel-nneɣ s nnig leqrar, ilaq ad t-nḥader, fell-as mmuten. Tamaziɣt tesɛedda lḥif, tejreḥ, tettwerwi. Nebɣa-yas talwit, teḥwaǧ ad thenni. Tamaziɣt tesɛedda lḥif, tejreḥ, tettwerwi. Nebɣa-yas talwit, teḥwaǧ ad thenni. Ilaq ad nḍemm aɣilif akken ad naweḍ iswi. Mulac iḥemmel-d wasif, gar-aneɣ ad t-yawi. Ad nekkes aɣilif akken ad naweḍ iswi. Mulac iḥemmel-d wasif, gar-aneɣ ad t-yawi. Ya la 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 la, ya la la la, tagmat tadukli. Ya la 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 la, ya la la la, gar-aneɣ irkulli. Ya la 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 la, ya la la la, tagmat tadukli. Ya la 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 la, ya la la la, gar-aneɣ irkulli. Tagmat tadukli gar-aneɣ irkulli. Voilà. Akka, tizlit d awalen icebḥen. S waṭas ad ɣ-d-tmeslayeḍ dɣa ɣef tizlit-agi, ahat mi d-teffeɣ, ahat. Alors, tizlit-agi teffeɣ-d en 2019, 2019. Deg uḍebsi, dɣa semmaɣ-as Imaziɣen. Voilà. Tura ɣer tizlit-agi, suffɣeɣ-tt-id di lweqt-nni n lḥirak. Ad tt-xeddmeɣ. Tella tessa ciṭṭaḥ umezruy. Qrib i yi-ttekksen di l'ONDA. Imi llan yimeslayen-agi. Ih, imi semmaɣ Imaziɣen. Ɣef le titre-agi semmaɣ-as Imaziɣen, qrib i yi-ttekksen di l'ONDA. Tella tagi Imaziɣen, tella daɣen semmaɣ-as Ccmayet. Snat-agi qrib i yi-ttekksen di l'ONDA. Ḥarmi sen-wwiɣ imeslayen, wwiɣ-asen, uriɣ-asen imeslayen, wwiɣ-asen a sidi slan-as, après nnan-iyi-d xas suffeɣ-itt ɣef yiman-ik. Axaṭer-nni, tagi Imaziɣen, nnan-iyi-d ɣef drapeau i tt-txedmeḍ. Ass-n amek i s-xedmeɣ akkin-i, lḥirak yella en 2019, nekk suffɣeɣ en 2019, di nnehar-nni i composiɣ. Mačči di nnehar i composiɣ, tagi d taqdimt i tella ɣur-i. Après, nniɣ-asen meɛna, ma tɛeddi di la commission, est-ce que zemreɣ ad iliɣ? Nniɣ-asen, est-ce que zemreɣ ad iliɣ, ma tɛeddi di la commission? Axaṭer nekk tizlit ma tt-ixdem yiwen ufennan, kul yiwen akken ad tt-ifhem. Nnan-iyi-d ur tettiliḍ ara. La, ɣef waya i k-qqaren akken inaẓuren ur ilaq ara ad sfehmen tizlatin-nsen, axaṭer tin i k-qqaren wat zzman, kul yiwen jeddi nniya-s, kul yiwen amek ara tt-yini. Llan widak yessefhamen tizlatin-nsen. Llan widak ttaǧǧan-tent kan akken d sser. D'ailleurs, kul yiwen ad tt-yefhem akken yebɣa. D'ailleurs, Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi, ruḥen ɣur-s, nnan-as-d, ɛla ḥsab wakken i d-ḥkan, ɛla ḥsab wakken sliɣ l'interview-ines. Nnan-as, "Sefhem-aneɣ-d acu n ssebba nniḍen, a win yellan d lfahem." Mais d acu i sen-yerripundi ccix? Sliman Ɛazem, ad fell-as Yenna-yasen, "Rǧuɣ ad yi-d-yessefhem lfahem-nni, après ad wen-d-sfehmeɣ." Am akken s-yenna win yellan d lfahem, sefhem-iyi-d. Amek akka, d acu Yenna-yasen, "Rǧuɣ ad yi-d-yessefhem lfahem-nni, après ad wen-d-sfehmeɣ." Voilà. Aql-i teldiḍ yerka. Llan widak yessefhamen, llan widak ttaǧǧan-tt kan akken. Ttaǧǧan-tent kan akka. D'ailleurs, tizlit, amek i tecbeḥ. Amek i tecbeḥ. Ad tt-teǧǧeḍ akken d sser. Kul yiwen amek ad tt-ifhem. Kul yiwen amek ad tt-ifhem. Tettmeslayeḍ ɣef zgelli tenniḍ tenqes teqbaylit. Oui. Anta taqbaylit ineqsen? D acu-tt teqbaylit-agi ineqsen? Deg wanda tenqes teqbaylit-a? Nekkini akken ad ttwaliɣ. Tikti-inek, d ṛṛay-inek, d ayen i txemmeḍ keččini. Akka. Nekkini akken ad ttwaliɣ. Ula ma thedreḍ, ad k-yini taqbaylit tura ur tečči ara aɣrum. Ad k-yini taqbaylit ur teṣliḥ ara. Ayɣer taqbaylit ur teṣliḥ? D acu-tt? Amek? D tameslayt am tmeslayt nniḍen, neɣ? Neɣ tif-itent akk. Neɣ tif-itent akk. Neɣ tif-itent. Nekkini ttzuxxuɣ s teqbaylit-iw nekkini. Anda ddiɣ ad mmeslayeɣ taqbaylit-iw. Ad d-asen ɣer la ville, ttun taqbaylit-nsen. Mi d-nekfeɣ si taɛquqt, ttun taqbaylit, d acu tekka ssiɛqa-agi? Nekkini je suis content ccɣel-agi. D'ailleurs, deg uxxam zgiɣ rwiɣ-t. Deg uxxam zgiɣ rwiɣ-t. Ama deg uxxam, ama di tudrin nniḍen, ad twaliḍ ad ttṛebbin akk arraw-nsen s tmeslayin nniḍen. Ur d-nenni ara diri-tt tmussni. Neɣ mačči diri-tt tmussni. Tamussni telha, ayen tessneḍ ur tessineḍ ara di ddunit. Meɛna ufan Rebbi yiwen ad d-izwir deg wayla-s. Zwir deg wayla-k. U daɣen, tella daɣen yiwen un sujet nniḍen, c'est pas un sujet, d wagi, ɛla kulli ḥal. Nekni s Leqbayel, nettmara kan ɣer taɛrabt. D agi i ɣ-yerḥan. Siwa taɛrabt kan i ɣ-yerḥan. Ayɣer wagi yessen taɛrabt, yessen taqbaylit, ur fhimeɣ ara. C'est vrai, nettmuqul les Algérois, nettmuqul taɛrabt, nettmuqul taɛrabt. I widak akka yettruḥun ɣer berra, ssman nessen taqbaylit. Neɣ wagi d Fransa, normal. Wagi d l'euro. Normal. Nekkini, tettuḍ taqbaylit, tettuḍ ɣer Marikan, tettuḍ taqbaylit. Après, kini d l'entourage. Et l'entourage-nni, malgré yella l'entourage, mais d acu ara k-mmeslayen wat uxxam? D acu ara k-mmeslayen wat uxxam? D tameslayt-ik. Xas ad tiliḍ d amecṭuḥ, atan ur tessineḍ ara, mais ma timɣureḍ ahat tettqelbeḍ. Mais nekkni xaṭi. Nekkni ur nettnadi ara nekkni. Nekkni neẓra kan belli taqbaylit tedawar kan di tudrin, ad tṣubbeḍ ɣer la ville, ad temmeslayeḍ taɛrabt taṛumit, ur nettnadi ara. Llan widak d ṣṣeḥ, llan widak, ɛni, lulen dagi di Lezzayer, kkren di Lezzayer, ssnen taqbaylit normal. Ad ruḥen ɣer Fransa, kkren di Fransa, neɣ lulen di Fransa, ssnen taqbaylit. Normal. Mais llan wiyaḍ, Tizlit i d-nesla tura, tizlit i d-yemmeslayen, i d-ihedṛen aṭas ɣef tegmat. Ɣef tegmat, ɣef leɛwayed. Asentel-agi? Ayɣer asentel-agi n tegmat? Xaṭer qqaren-ak ma testeqsiḍ aqbayli d acu i k-yuɣen, d acu i k-ixuṣṣen, yenna-yas di tegmat, di tegmat i tt-nuɣ. Di tegmat i tt-nuɣ. Ur ẓriɣ ara. Ifennanen akk iqdimen ɣennan akk ɣef tegmat. Ulac win ur nɣenna ara ɣef tegmat, lbeɛda. Ur ẓriɣ ara est-ce que d ddeɛwessu i tt-nesɛa si zik, neɣ ur fhimeɣ ara d acu. Dɣa ɣer ass-a n wussan ur nesɛi ara tegmat. Ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara d acu ara d-iniɣ di ccɣel. D acu tuɣeḍ? Ur ẓriɣ ara d acu ara d-iniɣ di ccɣel-agi. Nekkini zemreɣ kan, ɛla ḥsab n ṛṛay-iw, ilaq ad dduklen ifennanen bac akken ad dduklen yimdanen. Ifennanen ur dduklen ara. Ur dduklen ara ifennanen. Yan kan t-id-yinin direct, ur dduklen ara ifennanen. Win yebɣan ad yekreh, yekreh. Ilaq ad dduklen ifennanen bac akken ad dduklen yimdanen. Axaṭer afennan, kul yiwen s widak t-iḥemmlen. Kul yiwen s widak t-iḥemmlen, kul yiwen yesɛa lɣaci-ines, yesɛa le public-ines. Alors, awfan a Rebbi ad dduklen d'abord ifennanen di tazwara, après ad dduklen yimdanen. Akka i walaɣ, akka i walaɣ nekkini tamsalt. Akka, nessaram tadukli, nessaram ad dduklen yimdanen, wulawen. Ahat i wakken ad nili d tawacult yettaẓen ɣer zdat. Mačči d taɛrabt i diri, mačči d taṛumit i diri, mačči d l'anglais i diri. Nekkni, akken nekkini kkateɣ kan ɣef tmeslayt-iw. Mačči d taɛrabt i kerheɣ, d tameslayt-iw i ḥemmleɣ, akken s-yenna winna. Ur kriheɣ ara taɛrabt. D tameslayt-iw kan i ḥemmleɣ. D aya. Mačči d raciste, mačči, ilaq ara nili d les racistes. Bqi timeslayin akk lhant. D'ailleurs, nekkni s Leqbayel, win ad tafeḍ ur yessin ara akk, ad tafeḍ yessen tlata rebɛa tmeslayin. Mi ayla-nneɣ nestehza deg-s. Ayla-nneɣ nestehza deg-s. Awfan a Rebbi ad tbeddel teswiɛt. Awufan. Akka. Imi ara nettmeslay ɣef uẓawan, nettmeslay ɣef teqbaylit, nettmeslay ɣef tezlatin n teqbaylit, anta tizlit tis snat ara ɣ-d-tawiḍ? Ma tebɣam ad neqqim kan deg sujet-agi, neɣ deg usentel-agi, neɣ ad nbeddel? Akken k-yehwa, a Buɛlam, ɣur-k. Neɣ ma tebɣam ad nbeddel, ad nɛawed yiwet n cceɛbi. Ddunit-iw tessawen, ibedden ttkawen, nnecraweɣ si leɛdab. Sqedreɣ tidi merrɣen, iggum ad tbeggen, ḥulfaɣ-as ad tesserhab. Ur yettlummu ta medden, ma kecmeɣ ad tbaren, wqfet-d allaɣ yexreb. Ur yettlummu ta medden, ma kecmeɣ ad tbaren, wqfet-d allaɣ yexreb. Annaɣ a Rebbi ḥdaqreɣ, ḍḥiɣ-d ttwaḍerfeɣ, qlil wi rḥan f lhemm-iw, qlil wi rḥan f lhemm-iw. Deg yifri lḥif i grarbeɣ, asirem ifettet nekk rẓeɣ, tecqeq ddunit-iw, tecqeq ddunit-iw. Annaɣ a Rebbi ḥdaqreɣ, ḍḥiɣ-d ttwaḍerfeɣ, qlil wi rḥan f lhemm-iw. Deg ifri lḥif yegrarbeɛ, asirem ifetti tnekkarẓa, tecqeq ddunit. Di tmara i ttidireɣ, imawlan d wid ḥubbeɣ, tarwiḥt-iw tettwaɣ, ḥusseɣ ay d idammen-iw. Ṣebreɣ i tlufa ssusmeɣ, mi reggmen wid ifeɣ, lemmer zemreɣ lweqt ad cerɛeɣ, yekker deg-s uweǧǧiw-a. Ddunit-iw tessawen, i medden ttkawen, nnecrabeɣ si leɛtab. Sqedreɣ tid imerɣen deg umettbeggen, ḥulfaɣ-as ad tesserhab. Ur yettlummut a medden, ma kecmeɣ ttbaren, tuqet-d allaɣ yexreb. Ur yettlummut a medden, ma kecmeɣ ttbaren, tuqet-d allaɣ yexreb. Ayen ggiɣ d lmerta, ur ufiɣ lehna, ur yerkid yiwwas wallaɣ-iw, ur yerkid wallaɣ-iw. Anda tt-greɣ ur ttemɣareɣ, ula deg lemḥibba, ur yerbiḥ wul-iw, ur yerbiḥ wul-iw. Ayen ggiɣ d lmerta, ur ufiɣ lehna, ur yerkid yiwwas wallaɣ-iw. Anda tt-greɣ ur ttemɣareɣ, ur ufiɣ lehna, ur yerkid yiwwas wallaɣ-iw. Anda tt-greɣ ur ttemɣareɣ, ula deg lemḥibba, ur yerbiḥ wul-iw. Xas ar medden udem-iw yeḍsa, muḥed d imeṭṭi lmeḥna, issurugen twal-iw. Nwa ḥemmlen-iyi lwexda, mi ḥeṣleɣ taggara, ttun akk lxir-iw, ttun akk lxir-iw. Ddunit-iw tessawen, ifadden ttkawen, nnecraweɣ si leɛtab. Sqedreɣ tid imerɣen, tegguma ad tbeggen, ḥulfaɣ-as ad tesserhab. Ur yettlummut a medden, ma kecmeɣ ttbaren, tuqet-d allaɣ yexreb. Ur yettlummut a medden, ma kecmeɣ ttbaren, tuqet-d allaɣ yexreb. Seg wasmi d-kkreɣ di lḥif, sseɛd-iw d ukrif, temẓi-w tban ara, temẓi-w tban ara. Ttuseqqaɣ s wasif, necḥal i d uɣilif, uguren mačči d kra, uguren mačči d kra. Seg wasmi d-kkreɣ di lḥif, sseɛd-iw d ukrif, temẓi-w tban ara. Yenneɣl-d fell-i wasif, necḥal i d uɣilif, uguren mačči d kra. Ɣef qerru-w amek ad t-ixfif, ṛṛay-iw d awej d utlif, ur ḥriceɣ deg dunya. Ur briɣ i nnif, xas tewweḍ-iyi s adif, ad ṣebreɣ terra tmara. Tagi meqqret mliḥ, ciṭṭaḥ kan deg-s. ṣṣenf-ines. Akken d-tenniḍ, yal tizlit tesɛa ṣṣenf-is, yal tizlit tesɛa, tagi akken i nemmeslay di tazwara, tizlit cceɛbi. Oui. Mi ara nemmeslay ɣef lmusiqa n cceɛbi, tura tleḥḥu, mazal-itt lmusiqa, mazal-itt tesɛa azal-nni tesɛa zik-nni lmusiqa n cceɛbi. Waki d asentel ara d-nawi mi ara d-nuɣal. Imi tadwilt-nneɣ mazal-itt tettkella, nettkemmil dima tadwilt-nneɣ. Nemmeslay ɣef lmusiqa n cceɛbi, ɣef wazal i tesɛa lmusiqa n cceɛbi akka tura. Dɣa ad k-d-awdeɣ aseqsi-inu. Lmusiqa n cceɛbi akka tura deg wass anda nella, mazal-itt tesɛa azal-is, sellen-as yimdanen? Widak i s-yefkan lqima sellen-as. Widak yettḥemmilen, axaṭer lpiblik mačči d yiwen. Lpiblik mačči d yiwen. Kul yiwen d acu i yettḥemmil. Bien sûr, sellen-as. Cceɛbi, mazal-it ileḥḥu. Ileḥḥu cceɛbi. C'est une chanson à texte. C'est une chanson à texte. Tura, nezmer ad d-nini, beaucoup plus tura akka, s lekter acu i ileḥḥun, d style n tmeɣriwin. Style n tmeɣriwin. Lameɛna dɣa si tama nniḍen, d taɣect, mais faut teɛǧeb i lɣaci. Mačči arma tella d taɣect yeḥman, ma teɛǧeb i lɣaci. Ça dépend. Yezmer ad tili d la chanson cceɛbi, d taɣect cceɛbi, yezmer ad teɛǧeb i lɣaci, yezmer ad telḥu. Yezmer ad smeḥsen lɣaci, kulli. Mais, au grosso modo kan akkagi, ttḥemmilen lɣaci ayen s wacu ara d-ifulin. Acḥal n tezlatin i tesɛiḍ s lstil-agi n cceɛbi? Matalan nesla-d i yiwet. Acḥal n tezlatin i sɛiɣ? Ur xdimeɣ ara aṭas. Ur xdimeɣ ara aṭas. Ttarraɣ yiwet i usidi. Yal aḍebsi ad tesɛiḍ yiwet n tezlit n cceɛbi. N cceɛbi. Yal aḍebsi sɛiɣ yiwet n cceɛbi. Mais les chansons, tizlatin n cceɛbi, xedmeɣ-tent i yiman-iw, ttɣenniɣ-tent kan akka i yiman-iw. Sɛiɣ aṭas, aṭas sɛiɣ n cceɛbi, akka deg uxxam, la chanson à texte, imeslayen et tout, mais ur tent-id-ssufɣeɣ ara. Ur ẓriɣ ara. Balak après ad tent-id-ssufɣeɣ, balak. Ur ẓriɣ ara. Qqaren-ak lḥaǧa s lweqt. Rriɣ-t la chaîne-nneɣ YouTube. Win yebɣan ad s-t-isel, Mebrek chanteur officiel, ad t-yaf ayen xedmeɣ. Voilà. Dɣa mi nettmeslay ɣef les styles, d acu-t le style n Mass Buɛlam? Nekkini beaucoup plus, ɛla ḥsab wakken i d-nnan lɣaci, neɣ ɛla ḥsab wakken walaɣ iman-iw, ɛla ḥsab wakken ttḥussuɣ, yeɛni. La chanson à texte. La chanson à texte. Arma ad d-nini la chanson à texte. Lɣaci tura ad ɣilen sentimental. Mačči kan la chanson à texte, mačči kan sentimental i tella. Ma ad d-nini la chanson à texte, d acu-tt la chanson à texte? La chanson imeslayen. Yebnan ɣef uḍris yebnan ɣef umeslay. Nezmer ad d-naf la chanson, taɣect, tizlit teḥma, mais asentel-ines neɣ imeslayen-ines zeddigit, lhan. Akka. Gar inaẓuren icennun des chansons à texte, gar inaẓuren yeksan tizlatin.